e buongiorno a tutti qui oggi c'è nostro grande ospite Steven Sega io adesso faccio vedere le tecniche guarda l'ho un po' un palo eh Steven Sega ti sei messo paura eh Steven Sega guarda qui pure a te ti metto paura che l'accompagni eh proprio forte questo eh proprio forte guarda Steven Sega io adesso ti ho un sacco secco secco gli do un po' di botte guarda qua una e due eh della pin del chiappe guarda un po' vieni qua Steven Sega che che onore avere le Steven Sega qui da noi eh scusa ma lì per terra che roba è ma che sta a dire Steven Sega non c'è niente per te questa è una bella colonna questa è forte io guarda che mossa che ti faccio alzati Steven Sega dai Steven Sega su guarda qua e eh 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 e eh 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 ti sei eh eh hai visto la mossa veloce guarda eh tu che hai visto niente Steven Sega ciccione seduto tu neanche ti alzi guarda qui mentre io faccio mosse tu mangia eh Mangia ciccione Blutto Blutto Steven Sega Dai alzati Steven Sega Adesso chiamo mio amico Guarda Eccolo qua L'assistente scemo si chiama Guarda lo tocco cade Proprio scemo L'assistente scemo Qualsiasi cosa gli fai si fa male e cade Guarda anche te che sei un ciccione potresti fargli male Guarda Vieni qua E guarda manco l'ho toccato e caduto Fico eh Ce n'ho uno solo io Te lo posso plestare Vieni vieni avanti scemo Guarda Sì è cascato un'altra volta Guarda neanche l'ho toccato Gli volevo fare la mossa del gatto e già era caduto E pure cinturanella lui eh Cinturanella di scemo che si fa male Che è andato a prendere lo scemo Che ti sei comprato I borracciotti Metti le borracce lì per te Ma che ci devi fare scemo con le borracce Eh Dai Voglio le spacco sulla testa queste borracce a questo Scemo Eh Mo rimettila a posto Guarda Guarda quanto è blavo Sa pure camminare con le borracce in mano Mo casca Guardalo Che c'hai? I piedi a fargotto Guarda guarda Tutto a sto tempo Te sei fatto pure la cintura nera Per far sta stronzata Ma guarda sto scemo Metti a posto i borracce Metti a posto i borracce Dai vieni qua che te meno Facciamogli vedere a Steven Sega Che lui è stanco Deve sta seduto purello Ecco Vieni qua Che Steven Sega è venuto apposta Da non so dove Da dove cazzo vieni Steven Sega Dal cesso Allora guarda Gli schiaccio il piede Ah che cletino Ma che non lo sa che col piede scalzo te faccio male Eh Gli volevo dare una puncicata Ma non c'avevo spillo Io so cintullalosa Come la pantella rosa Vieni qua scemo Guarda eh Lo pettino e cade Tiè scemo Guardalo Questo si fa male Pure se Se colpisci in altro Guarda Gli tiro la lecchia Guarda eh Vengo a vedere pure io Guarda Hai fatto alzare Steven Sega Vai per terra scemo Ci vuoi provare a te Steven Sega Con questi carsini da prosciuttone Steven Sega Ma quella è una panza O te si è portato 20 cocomeri sotto Non ho capito Ma che sei Un elefante O uno scemo Ma mi senti Quando pallo Steven Sega Stai lì fermo Come uno scemo Eh Sto qua Io per insegnare Che volemo fare Volevo Volevo imparare pure io Voi ho detto a cittura rosa Eh Che bello sto posto Ma Steven Sega Ma che cazzo c'ha in testa Guarda Vi è qua Eh Hai visto Mo se sta ribellato Uscimo Però Mo faccio cascare io Perché so vecchio Guardalo Sei ple in stagione Ma se io mi metto sui talloni Guarda Non succede niente Che non ce lo sai Che sui talloni Non cadi mai Anzi Ho fatto cascare lui Basta che te metti sui talloni Solo che se te metti te sui talloni Eh Se me ci metto io buco per terra Eh C'è credo Non lo fa Steven Sega Non lo fa Non mi rompe la palestra Per piacere Grazie